bela piibu piibu chira ni. Mabihi ti yɛn yɛli yɛtɔɣa, ti yɛlimiya yɛtɔɣ shɛli din nyɛ yɛtaɣ suma. Paatinim maa zaa, paati kpɛma bibayi ŋɔ ni ban kam kpalim hankaya nim n-nyɛ ti, ka jɛra n-nyɛ ti, ka jɛra n-nyɛ ti. Jɛrigu ni ŋun hankali bi paai, ŋun ka bɛ yɛn yɛli ni bini ŋɔ niŋya ka ŋun bi nya. Ŋun kam tum paatinim maa puuni, ti nyaya Ka nyini yɛn yɛli ti, Ti nyaya. Di zuɣu nyin yɛtɔɣa ku lan tooi yihi ti. Di zuɣu yi ni yɛli yɛtɔɣa tiri tab maa, yinim paatinim maa, ba lee yin booni tab ka yi ti ʒiindi rodionima ni, ka ʒiindi tɛlɛvishinnim ni. Ŋunkam nyɛ journalist ka boli paati gandamoya ka yi kana ti ʒini, Musulinim n-nyɛ ya. Naawuni yɛli ti Alkur'aani maa puti zaaha litaafi maa, maa yantiku anil hawa, wato, maa yalfizu min qawlin.